Portreti narodnog kralja u umetničkim delima. Srpski kulturni centar Sveti Sava uporno se trudi da već 26 godina obeleži dostojanstveno novembarsko oslobođenje Subotice u 1918. godini, dakle u Prvom svetskom ratu. Ove godine, pored ostalog, postavljena je dokumentarno-umetnička izložba pod nazivom Portreti narodnog kralja u umetničkim delima autora Hadži Zorana Lazića. Izuzetna postavka u Srpskom kulturnom centru Sveti Sava posvećena umetničkim delima koje obeležavaju velikog kralja, oslobodioca kralja Petra. Autor ove postavke je naš izuzetni prijatelj Hadži Zoran Lazin. I da nam kažete koliko je trajalo prikupljanje materijala za ovo? Pa prikupljanje materijala je trajalo tokom cele prošle godine, odnosno ja sam to počeo negde već 17. jer mi smo se pripremali. U Novom Sadu, kao što znate, je obeležena na jedan izuzetno svečan i dostojanstven način 100-godišnjica završetka Velikog rata, 100-godišnjica prisajedinjenja Bačke, Baranje, Banata i Srema Kraljevini Srbiji i otkriven je spomenik kralju Petru, koji je sada jedan od 3 spomenika, da kažem, konjičke figure kralja koji u današnjem vremenu postoje. Materijal je bilo s jedne strane i teško i lako prikupiti. Meni je bilo lako jer sam krenuo prvo od onoga što su portreti, dakle ono što se najviše sačuvalo. I onda sam tek shvatio da u stvari ima i predivnih portreta čiji originali nisu sačuvani, samo su sačuvane reprodukcije. Tako da sam ja u ovoj postavci uglavnom išao na ono što je, da kažem, poznato, dakle na portrete koje je radio naš veliki slikar Uroš Predić i neke portrete koji nisu tako lako dostupni da se vide. Tako da te celine su, da kažem, bile lakši deo posla. Teži deo posla je u stvari bilo prikupljanje spomena obeležja, koje je bilo između 2 rata 84, koja su svih 84 je porušena. Ipak, pronalazak tih devastiranih, sklonjenih, uništenih spomenika i tragati za njima je bilo posebno teško. Pa jeste, mislim da napravljene su i neke knjige, mada ima tu dosta nepreciznosti. Diljem tadašnje Kraljevine SHS i Kraljevine Jugoslavije, kažem, podignuto čak 84 spomena obeležja. Tu spadaju spomenici koji mogu biti stojeće figure, konjičke figure, razne biste, spomen ploče, spomen česme. Ono što je zastrašujuće za mene kao čoveka koji se time bavio, da je to bukvalno sve uništeno. Tek negde tamo od 93. godine 20. veka su počeli da se obnavljaju spomenici. Kako je, da kažem, monarhija i dinastija Karađorđević vraćena nekako u javnost, jer su oni bili potpuno izbačeni iz istorije, iz nekakvog javnog života, tako se to i vraćalo. Tako da, ono što je ohrabrujuće da se ti spomenici u našem vremenu obnavljaju i da, evo, nastavljen je taj trend, kažem, pogotovo prošle godine je otkriveno 2 fantastična spomenika kralju Petru, to je bilo u Novom Sadu 25. novembra za 100-godišnjicu prisajedinjenja i posle krajem decembra u Bačkoj Palanci jedan zaista fantastičan spomenik, stojeća figura kralja Petra. Evo, pristižu dosta posetilaca je pristiglo, pa da za kraj da čujemo gde je do sada ova izložba bila postavljena i gde će još putovati. Pa, mi smo izložbu, kao što sam rekao, uradili u Muzeju Vojvodine u jednom sličnom prostoru ovom i ja sam odmah rekao kad sam došao da sam oduševljen kao da sam radio specijalno za ovaj prostor, tako je dobro raspoređen.
Izložba je bila posle toga još u Kragujevcu, gde je isto naišla na dosta veliko interesovanje i publike i uopšte medija. Posle toga smo jedino baš na dan letos, kad je bio Petrovdan, izložba je bila u Srbobranu, jer Petrovdan je dan rođenja kralja Petra pre 175 godina. Evo sad je izložba kod vas, ovde u Subotici, što mene posebno raduje, jer za 2 dana je obeležavanje i oslobođenja Subotice posle Velikog rata, a danas na dan primirja. Imam puno simbolike, ja sam jako srećan i još da kažem ono što se zna sada ubliže, to je da će 17. ovog meseca izložba biti u gradu na Begeju, Velikom Bečkereku, Petrovgradu, Zrenjaninu. Sad kako će se zvati, to će odlučivati drugi, ali mi je drago zato što i Zrenjanin ima najveći broj tih likovnih artefakata, a s druge strane i Subotica, to jest Vajar, vaš akademik Sava Halugin, ima čak 4 vrlo lepe biste tu kod vas u Aleksandrovu, ima u Liparu, ima na Čeneju kod Novog Sada, ima jedna u Muzeju prisajedinjenja u Novom Sadu. Iskrene čestitke za ovu postavku i osjećajte se kao kod kuće ovde u Subotici. Tako se i osjećam. Hvala vam. Ova izložba je zajednički projekat Muzeja Vojvodine, Istorijskog arhiva i Međuopštinskog zavoda za zaštitu spomenika kulture. Na 16 panoa skladno, hronološki i profesionalno možemo ispratiti sve one umetničke slike, skulpture, figure i portrete, medaljone i diplome na kojima je prikazan lik kralja Petra I. Karađorđevića, oslobodioca. U sam čin otvaranja uvele su nas reči Mileta Tasića, potom se prisutnima obratio istoričar Zoran Veljanović i naravno autor. Sa 2 pesme ovo veče je obogatila i Željka Jelić. Dragi prijatelji, braći i sestri, dobrodošli. Evo su danima kada obeležavamo 101. godinu od slobode u Prvom svetskom ratu. Velika je čast biti večeras ovde i prisustvovati jednom izuzetnom događaju, otvaranju jedne stvarno raritetne postavke, jedne raritetne izložbe iza koje stoji Muzej Vojvodine, Istorijski arhiv i Međuopštinski zavod za zaštitu spomenika kulture, autora Hadži Zorana Lazina. Gosti koji su, ali i domaćini koji su ovde sa nama, predstavit ću ih istoričar Zoran Veljanović, potom Željka Jelić-Gubica i autor. Ja ću im predati reč i prepustiti da je ovaj veliki čin oni izvrši. Izvolite. Poštovani domaćini, braće i sestre, evo i nama je prava čast da i u ovom prazničnom danu budemo prisutni i uveličavamo program obeležavanja manifestacije koja ima dugu tradiciju. Šta da vam kažem, osim toga da smo zaista počestvovani i trudit ćemo se da i nadalje održavamo ovu saradnju. Muzej Vojvodine kao jedan od organizatora ove izložbe u svojoj delatnosti zaštite kulturnih dobara u spoju prošlosti i budućnosti priredilo je i ovaj segment autora Hadži Zorana Lazina o kralju Petru Karađorđeviću. Temi o kojoj možemo reći u Srbiji gotovo svaki stanovnik zna sve ili ništa. Od toga da bi približili ličnost kralja Petra, naravno kralja Petra, učestvovali smo zajedno sa gospodinom Lazinom u obeležavanju 100-godišnjice Prvog svjetskog rata i nastavljamo dalje da se bavimo temom koja nam je predočila. Ipak, šta reći o kralju Petru? Unuku Karađorđa, sinu kneza Aleksandra, petko dete Aleksandra, knez Aleksandar ima 10 trudnice, njegov
sin, da podsjetim, je i knez Pavle, stupio je na tlo Srbije demokratskim putem. Otuda se za njega i kaže da je prvi demokratski kralj. Naime, kralja Petra je Narodna skupština Srbije izglasala na svojoj skupštini 2. juna 1903. godine. I onda je delegacija otišla u Ženevu, da je kralj živeo, gde mu je to saopštila i obavestila ga o tome o datumu kada treba da dođe i u proceduri kako će stupiti na presto. Kada je kralj Petar, odnosno kada je Petar Karađorđević stupio na tlo Srbije, u nedrima je nosio svoj zavet da će biti parlamentarni kraj, da će razvijeti demokratiju i da će vladati po Ustavu. I zaista on se zakleo na Ustav. On je bio jedini kralj od tada kada se zakleo na Ustav, doduše Ustav iz 1903. godine, ali za njegovo vreme vraćen je Ustav iz 1888. godine, koji je bio, znači Ustav za vreme kralja Milana Obrenovića, koji je u to vreme bio jedan od najmodernijih i najdemokratskih ustava, koji je garantovao parlamentarizam i građansku i ličnu slobodu. Kralj Petar zaista se trudio da to sprovede, ne sporeći da u Srbiji nije postao parlamentarni život, postale su političke stranke koje su delovali i koje su radile, ali takav stepen demokratizacije i zaista napretka ne dolazi se u pitanju ni u jednom trenutku. Kada je stupio na tlo Srbije, Petar Karađorđević imao je 59 godina. Ni velike, a ni male godine, želeći da i to u svojoj Srbiji živi u smjeri života na jedan primeren način monarha, parlamentarnog monarha, šireći ono što se školovalo u školama zapadnim, videći ono što je na zapadu u smislu demokratizacije parlamentarnog života i slobode građana i društva. Međutim, teško vreme ga je čekalo i teški događaji su mu se nagli na leđa. Od parlamentarne krize koja je usledila izazovši pritiskom velikih sila za rešavanje pitanja o prošle dinastije koja je svrnuta, do Carinskog rata, do aneksije Bosne i Hercegovine, do Prvog Balkanskog rata, Drugog Balkanskog rata i Prvog Svetskog rata. Međutim, svi ti izazovi koje je imao pred sobom, on je, što se kaže, muški rešio za supe rukave, nije ustupno i cijelo vreme je bio uz narod i uz svoje principe koje je nosio u grudima kada je stupio prvog dana na tlo Srbije. Sve o tome novih 16 panova može da se sagleda, naravno u jednom obliku koji daju ti 16 panova, da bi ono glavnih komponenta svake muzeološke izložbe, a ovo jeste muzeološka izložba, edukativnost je na zaista zavidnom nivou i sve ono što sam na početku rekao, da svaki od nas ili gotovo svaki od naših građana u Srbiji gotovo zna sve ili ništa, ovde je prilika da zaista potvrdi ono što zna ili ono što možda što ne zna da nauči. Hvala lepo. Imna Srbiji za kralja Petra I. Lazar Kostić, 1906. Ti što vedriš sa visine, što oblačiš dan i noć, u koga su sve miline, u koga je svaka noć, što postavi slavu staru, badnji dan i česnicu, kletvu dade car Lazaru, a Milošu pesnicu. Bože, što nas nekad slomi, sad sastavi na novo,
staru noć nam ti zatomi, otkri carstvo dano. Oprosti nam naše smutnje, od kaja smo trpio. Ne daj da se crne slutnje zacare nad Srbijom. Nek u moru starih jada nikne novi naraštaj, neka snaga stvori mlada od Srbije novi raj. Nek zagrmi s novih struna, nove pesme silni jek, od Soluna do Požuna, nek nastane i naš vek. Blagoslovi kralja Petra, junačku u hrani svest, snagom jedra, umom vedra, potomstvu za pripovest. Sačuvaj ga za čas teški, kad zatreba vođ i kralj, kad mu dedov duh viteški s neba tvoga sleti naj. A kad svane dan sudbine, tad ne budi Bože spor, nek se bije, nek se gine, nek se svrši stari spor. Poginule u raj primi, nad ostalim Bože bdi. Onim tvoji serafimi, ovim sloga, ljubav, ti. Uvaženi gosti, poštovani domaćini, dragi predstavnici elektronskih i štampanih medija, dragi Subotičani, braće i sestre, dame i gospodo. Ja sam danas posebno srećan što sam među prijateljima u gradu u kome živi deo moje Ovčeve familije. Srećan sam što je ova izložba koju sam pripremao prošle godine i koja je svečano otkrivena u Muzeju Vojvodine, Muzeju prisajedinjenja, na kraju svih obeležavanja 100-godišnjice završetka Velikog rata, 100-godišnjice prisajedinjenja Bačke, Baranje, Banata i Srema Kraljevine Srbiji i 100-godišnjice formiranja prve zajedničke države Južnih Slovena, Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. I evo, nismo planirali, ali tako je ispalo da smo danas na dan primirja, 11. novembar, koji, kao što znate, se u Srbiji počeo obeležavati 2012. godine. Tu smo i za 2 dana Subotica, kao jedan od retkih gradova, nastavlja svoju svetlu tradiciju da obeležava dan oslobođenja ovog grada po završetku Velikog rata. Jako mi je drago što je to tako i da je sreće da ima još gradova i mesta koji vodi računa o tradiciji i slavnim datumima iz naše istorije. Ova izložba, kao što rekoh, nastala je sa povodima da se otvori i bude u Novom Sadu krajem prošle godine i potom ove godine, koja je to isto tako je to ispalo slučajno, da ove godine, mada to mnogi mediji nisu preneli, bi trebalo da se u državi Srbiji, našoj lepoj Srbiji, obeleži 175 godina od rođenja Petra I. Karađorđevića. Nažalost, osim jedne fantastične monografije koja se letos pojavila i koju je napisao član Krunskog saveta Duško Babac, a ne znam ko je od vas bio u prilici da drži u rukama, nažalost, ona se promovisala samo jednom u Skupštini grada Beograda, bilo je nekoliko teksta u javnosti i kraj. To, kad se vidi, onda se čovjek postidi. Bilo da je mog godišta, da ne kažem da je stariji čovjek, o mladinu neće da govorim, pa čak i stariji. Nažalost,
i na sramotu, rekao bih, o Petru I. Karađorđeviću, jedinom srpskom vladaru koga je izabrao parlament, Narodna skupština, jedinom vladaru koji je rođen i koji je umro u Beogradu, vladaru koji je imao najduži pretendentski staž, jer čuli smo od kolege Veljanovića, on je, dakle, sasvim slučajno postao kralj 903. godine, praktično u 60. godini života. Petar nije dugo vladao, ali je ostavio dubok trag u ovoj zemlji. Neki novi istoričari kažu da je on bio krunisani predsjednik Republike. On se tako i ponašao. Ima dosta tragova interesantnih knjiga, neću sad da ih nabrajam, ali za one koji ne znaju treba uzeti onu trotomnu knjigu akademika Živojinovića, biografa kralja Petra, to je zaista fascinantno. Ima još lepih drugih knjiga. Međutim, zašto je mene ova priča privukla i zašto je kralj Petar za mene postao interesantan? Ja sam i ranije godina obrađivao znamenite ličnosti naše kulturne i umetničke istorije koji su marginalizovani i koji su zbog naše neke sulude pameti potpuno, da ne kažem, izopšteni iz neke naše ozbiljne istorijske svesti. Takav je bio otac srpske drame Jovan Sterija Popović, takvu sudbinu je imao Laza Kostić i da ne nabrajam, ali za ovu dvojicu znate svi i znate da je to istina što ja vama govorim. Nažalost, o kralju Petru moja generacija, a ja sad imam blizu 70 godina, nije učila ništa u školu, nismo učili ni o velikom ratu. Istražujući, pripremajući ovu izložbu, naišao sam na neverovatne stvari i neću sada da vam zadržavam vreme, mislim da je lepše da pogledate, jer ako pažljivo pogledate, vidjet ćete neke stvari koje sam siguran da niste znali, nisam znao ni ja, ali ja sam se opet trudio da, znajući činjenicu da smo mi obični ljudi u 90% slučajeva vizuelni, znači moramo da vidimo, pa tek onda da pročitamo i onda nešto da saznamo i da nam nešto od svega toga ostane u glavi. Zato je ova izložba tako i napravljena. Dakle, Petar je, rekao sam, bio najduže kandidat, da ne kažemo pretendent, da postane vladar. U istoriji srpskoj od Nemanjića pa do Karađorđevića. Petar je bio najduže u emigraciji, čuli smo da je unuk Karađorđev i sin kneza Aleksandra je praktično celu svoju mladost proveo u Švajcarskoj, u Francuskoj, a pomalo i u Crne Gorije se posle bosansko-hercegovačkog ustanka oženio knjeginjom Zorko, koja mu je rodila Petra deca, od kojih su troje preživeli. I tu su i Đorđe, i Aleksandar, i Elisaveta. Ali Petar, kako mi to često naopako činimo velikanima naše istorije i kulture, je bio satanizovan samom činjenicom što je bio monarh, odnosno što je bio kralj, mada se on ponašao u pravom smislu kao ozbiljan predsjednik Republike. Dakle, nije ni čudo
da je u narodu, a kad u narodu nešto ostane, to nije prazna priča. Su ga zvali do te mere intimno Čika Pera, beli kralj, narodni kralj. I konačno, ne slučajno, ista ta skupština koja ga je izabrala za kralja 1903. Dakle, narod ga je proglasio posle Balkanskih ratova u kojima je Srbija konačno završila proces oslobođenja i vrlo brzo ušla u taj strašni i stravični veliki rat, Prvi svjetski rat, iz koga je izašla sa gubitkom 1/3 stanovništva. Kažu, nikad nije utvrđen tačan broj, ali brojka se kreće između 1.200.000 i 1.300.000 žrtava, što vojske, što narod. Pa sad vi vidite kako je to bilo. Dakle, kratko, ova izložba me je usmerila da napravim nekoliko celina i ako krenete tamo od onih ulaznih vrata sa desne strane, to je neki putokaz da se izložba vidi, da bi se shvatila celina. Ja sam pre svega slikom, jer kao što rekoh, mi smo pre svega vizualni, treba prvo da vidimo, a onda nešto da pročitamo i saznamo. Na početku dao 2 teksta, mada opet ima jako mnogo tekstova, ali prvi tekst koji bi se učinio i koji vama preporučujem jer je lako dostupan, je pisao naš poznati srpski istoričar Stanoje Stanojević i on nije dugačak, on je vrlo razumljiv, da ne zna niko ništa o Petru, kad ga pročita, bit će mnogo toga jasnije. Drugi tekst je isto radio jedan veliki srpski istoričar, dakle, oba teksta su nastala posle Petrove smrti, 26. i 27. Taj drugi istoričar je Svetozar Čolović. Pa oni su ilustrovani citatima iz govora kralja Petra, pre svega iz njegovog obraćanja vojsci i narodu, mada je poznato, ali opet poznato, kažem, a i nije poznato. Ko je čitao Petrov prevod Milovu eseja o slobodi? On je to preveo, to je štampano, ali nažalost, pa čak i mnogi istoričari profesionalni o tome ne znaju gotovo ništa. S druge strane, shvatio sam da, evo čuli ste na početku ovog našeg obraćanja i gostovanja u Subotici, jednu prelepu pesmu našeg velikog pesnika Laze Kostića koja je napisana 1906. Dakle, kad je Petar već bio ustoličen, krunisan i bio je kralj Srbije 3 godine. Laza Kostić, taj lucidni čovjek, je 2 godine posle kako je pesma nastala, znači 1909. u svojoj 3. zbirci koju je objavila Matica, 1909. zajedno sa čudesnom pesmom Santa Maria della Salute, i ova pesma se pojavila. Moram da kažem, na sramotu niko je nije ni primetio, kao što nismo primetili ni Santa Mariju. Evo ove godine, 110 godina kako je Santa Marija prvi put objavljena i postala ne samo najveća srpska ljubavna pesma, nego pesma svetske ljubavne lirike. Dakle, ova pesma je napisana sa namerom i poslata kralju Petru, sa namerom da to postane nova himna nove kraljevine. Nažalost, to se nije desilo. Razlozi su banalni. Prvo, Petru se jako dopala, ali se nije dopala drugima. Pošto je Petar bio demokratičan čovek, on nije hteo da insistira. Tako da smo dobili Bože pravde, himnu koja je uzeta iz predstave Markova Sablja, Jovana Đorđevića. Dakle, ono što posebno hoću da vam skrenem pažnju
osoba, kad se krene redom, ima nekoliko segmenata. Dakle, to su pre svega oni klasični portreti, slikarski portreti. Naravno, nisu tu svi portreti, samo sam neke objavio. Jedna druga verzija izložbe koju radim sada za Zrenjanin će imati i neke druge portrete. Međutim, ovde sam stavio akcenat pre svega na Prediću i na ova 3 predivna portreta kralja Petra, od kojih se 2 čuvaju u Zrenjaninu. Zatim jedan portret koji niko nije video jer verovatno niko nije ni bio na dvoru kraljevskom, gde su naslikani, Bocarić je naslikao i Petra i Aleksandra. Zatim, silni portreti koji su nastali gde je Petar u uniformi vojničkoj, da ne kažem generalskoj, i gde je stavljen akcenat na taj njegov mučenički hod u ratu za oslobođenje i ujedinjenje u Velikom ratu, kada je Petar praktično neposredno pred objavljivanje rata preneo svoja kraljevska ovlašćenja na sina regenta Aleksandra, a on je zbog bolesti, ozbiljne bolesti, ostao po strani, ali nije mogao da ostane po strani, jer Petar se pojavljivao među srpskom vojskom na frontovima gde je bilo najteže. I 1915. povukao se sa srpskom vojskom preko Albanije, star čovek koji je dostajao na nogama. Svega toga ima u izložbi. Jedan poseban segment je posvećen Francuskoj, odnosno to je država koja je najviše podržavala Srbiju. I zato je Petar ne samo kao francuski đak, nego kao čovek koji je pre svega bio veliki čovek, pa tek onda vladar, imao sva pouzdanja u Francusku i posle 100 godina, evo kako je rat završen, jasno je svima da je Francuska najviše pomogla Srbiji. Mada su neki poslednjih godina pisali da su Francuzi svoju pomoć naplatili do poslednje petle. Šta je istina, ja ne znam, ali je činjenica da kad je praktično razbijena srpska vojska se konačno povukla na Jadransku obalu preko Albanije, da nije bilo Francuza, donekle ruskog uticaja, sve bi se raspalo kao kula od karata, ali ta vojska se oporavila, Petar je bio sve vreme uz tu vojsku i, kao što je poznato, probijen je Solunski front i pobeda je došla. Dakle, taj segment posvećen Francuzima. Drugi segment koji je opet interesantan i skreće vam pažnju, to je ono što sam ja uspio da pronađem i mislim da je to tačna brojka. 84 spomen obeležja je bilo u kraljevini SHS, odnosno kraljevini Jugoslaviji, posvećenih Petru I. Karađorđeviću. Dakle, on nije dozvoljavao da se za života njegovog podižu spomenici. To je isto važan detalj koji govori o njegovoj skromnosti i njegovoj veličini ljudskoj. Kad su počeli spomenici da se podižu, podizali su se u raznim delovima tadašnje kraljevine SHS, kraljevine Jugoslavije. Jedina oblast, da ne kažem zemlja, neću da kažem republika, jer je reč o monarhiji, je Crna Gora, mada je svima poznato da je Petar I. Karađorđević, knez, bio oženjen njeginjom Zorkom, ćerkom crnogorskog kneza, potom kralja Nikolu, najstarijom, sa njom imao 3 dece, odnosno Petar, 3 preživali. Crna Gora nije podigla ni jedno spomen obeležje. Zašto? O tome, evo, još jedno pitanja za razmišljanje. Od tih 84, nijedno nije bilo u Crnoj Gori. E sad dolazi ovo naše vreme, da ne kažem kraj 20. veka, i tu ću ih završiti, a vi ćete to pogledati. Počeli su da se obnavljaju ta spomen obeležja.
počelo je da se piše i govori o Karađorđevićima, o monarhiji, o dinastiji. Vratio se i prestolonaslednik ovde da žive i članovi kraljevske porodice i počeli su da se obnavljaju ta javna spomen obeležja. Tako da sam ja to podelio na spomen obeležja koja se nalaze u sadašnjoj Republici Srbiji. Evo ih ima 6 i ovo 7. se sprema. U Vojvodini isto 6 i u onoj bivšoj Jugoslaviji između 2 rata najviših je bilo spomen obeležja upravo u Vojvodini. Pa onda evo Republika Srpska sa 4 i onda na kraju prošle godine, što je za svaku pohvalu i jako sam bio srećan, što u Novom Sadu podignut velelepni spomenik, konjička figura, kralj Petar. I što je još jedan grad opet ovde u Vojvodini, u Bačkoj Palanci, podigao isto izuzetan spomenik kralja Petra. Da li će se i kako će se to nastaviti, daj Bože, čujem da će i Mitrovica da podigne neku bistu i ono što mi je posebno drago, pošto smo u Subotici, da kažem da jedan vaš sugrađanin, akademik Sava Haludin, ima čak 4 biste posvećene kralju Petru. Jedna se nalazi u Muzeju prisajedinjenja, evo tu nam je Zoran Veljanović kao direktor tog muzeja, koji je poklonio. Onda tu ima kod vas u Aleksandrovu, sve je to tu u ovoj izložbi, pa ima u Lipanu i ima jedna pista isto koju je radio Petrova glava, koja se nalazi u jednom, da ne kažem, okolini Novog Sada na Čemiju. Sve u svemu, da ne dužim, pošto je ovo, da ne kažem, stojeći, nije sedeći, mislim da treba izložbu pogledati, radujem se što je njen život se nastavlja, što će biti 17. u Zrenjaninu, za dan oslobođenja Zrenjanina. Čuli ste verovatno za inicijativu da se vrati naziv Petrograd, verovatno zato i hoće da ide izložbu, i dalje posle će biti po Srbiji, s tim što ove godine je 175 godina, ako je to uopšte važno nekome, od rođenja Petrovog, ali mislim da ova izložba može biti osnov da zainteresuje ljude koji se, eto da kažem, imaju na umu Petra, ali u svakom slučaju Petar kao jedan od brojnih vladara u istoriji naše zemlje ušao apsolutno u sve mitove. Kao što je ušao Sveti Sava, kao što je ušao car Dušan, kao što je ušao knez Lazar i kao što je ušao njegov deda Karađorđe. Petar je, ne po meni, nego po mnogima, 5. ličnost u našoj istoriji koja stoji na vrhu istorijske lestvice. Hvala vam puno i uživajte u njegu. Hvala i šetu i uživajte u postavci. Tada moja vila preda me granu. Još jednom je Gradska biblioteka priredila vrednu izložbenu postavku posvećenu 110-godišnjici od nastanka naše ponajbolje pesme Laze Kostića Santa Maria della Salute. Autor ove dobre postavke, koja sudbinu nastanka pesme te odnose između autora i Lenke Dunđerski, je zavičajni istoričar i publicista iz Sombora Milan Stepanović.
Gospodin Stepanović nam je došao u goste evo ovde u Subotici u Gradskoj biblioteci. Otvorit ćemo izložbu posvećenu mnogo čemu. Pre svega našoj najlepšoj pesmi, 100 godina od kako je nastala, tačnije 110, ali evo neka bude znači vek i 10 godina, da nam kažete zapravo o čemu se radi o prelepoj Santa Maria della Salute. Pokušali smo praveći ovu izložbu da na 14 panoa, simbolično tačno onoliko koliko ima strofa velike pesme, a strofa ima onoliko koliko je godina proteklo od smrti Lenke Dunđerski, osnovnog poetskog motiva ove pesme, pa do njenog objavljivanja. Na tih 14 panova pokušali smo da ispričamo jednu priču, možda da pomalo i demistifikujemo sve one previše romantične nadogradnje o odnosu Laze Kostića prema ovoj pesmi, prema Lenki Dunđerski, ali i prema Julijani Palanački, svojoj supruzi, prema kulturi tog vremena i tako dalje. Naravno, cela priča ima i svoj hronološki karakter, ali pre svega ona pokušava da razotkrije suštinu tog odnosa Laze Kostića prema poetici, prema idejama, prema filozofiji, sve ono što je on zapravo sveo u toj pesmi, a ta pesma je mnogo više od puke ljubavne pesme. Naravno, prošli smo kroz školovanje, učili smo i tu pesmu, učili smo Lazi Kostiću, evo i serija koja je bila prikazana svakako da je doprinela afirmaciji svemu tome, ali ipak na vašoj postavci saznajemo i neke novine. Ima tu, na primer, novina je činjenica da se veoma mnogo čak i kroz istoriju književnosti pogađalo vreme rođenja Lenke Dunđerski. Trebalo je samo otići, konačno doći do crkvenih knjiga, uzeti protokole krštenih i proveriti kada je Lenka zaista rođena. Interesantno, rođena je na današnji dan pre 150 godina. Simbolično, večeras u Subotici prikazujemo izložbu u kojoj je jedan nemali i značajan deo posvećen upravo Lenki Dunđerski. Njeni preci su iz Subotice došli u Srbobran. Lenka se večeras na svoj 150. rođendan vraća u Suboticu. To je zanimljiva priča koja je do sada bila nepoznata Subotičanima. Osim toga, znamo da je Laza upravo u Subotici kod značajnih porodica prevodio Šekspira ovde. Da, Laza je pobegao pred zimu 1883. godine, pobegao je pred odsvetničkim besom kralja Milana. Posle bune je pobegao, jednostavno je politički bio protivnik kralja Milana i pobegao je, utočište našao u Subotici kod svoga bliskog prijatelja Boška Vujića i tu je proveo zimu 1883. prevodeći upravo Šekspira. Zanimljiva stvar. Recite nam gde je do sada bila ova postavka i gde će od sada, koliko će kod nas u Subotici egzistirati, da bismo pozvali građanstvo, evo ovde u kataloškoj sobi na spratu Gradske biblioteke. Ovo je četvrto predstavljanje ove izložbe. Prva je bila negde zimus u Somboru u februaru mesecu, potom je bila u biblioteci Matice Srpske u Novom Sadu, potom u Gradskoj biblioteci u Bačkoj Topoli. Evo, Subotica je četvrto mesto gde je izložba prikazana. Mislim da je pravo mesto da Subotica uz Sombor zaista bude grad koji će prepoznati ovu izložbu kao jednu priču o možda ne baš svom sugrađaninu, ali svakako čoveku koji je svojim delom pa i životom značajno bio vezan za ovu okolinu. Vama čestitke na ovako sjajnoj postavci, u želju da ovu lepu izložbu još više pročetate, da tako kažem, kroz državu i dobro se osjećate u našem gradu. Hvala vam najlepše. Na otvaranju izložbe, nakon pozdrava direktora Gradske biblioteke Dragana Rokvića, govorili su direktorica Somborske biblioteke Nataša Turkić te profesor dr. Nataša Gojković i autor. Dragi gosti, poštovani prijatelji, dozvolite da vas pozdravite i da vam poželim dobrodošlicu. Sada nama su večeras naši dragi gosti iz Somborske Gradske biblioteke Karlo Bjelicki. I srdačno pozdravljam, doneli su nam jednu izuzetno zanimljivu izložbu koja osvetljava poseban ugao života i rada književnika Laze Kostića i upravo o tom uglu koleginica će reći nekoliko reči više. Pa evo da i ja pozdravim sve prisutne u ime Gradske biblioteke Karlo Bjelicki iz Sombora, koja je u stvari i organizator ove izložbe. Izložba je prvi put se pojavila, odnosno promovisana za Dan grada u Somboru i urađena je povodom 110-godišnjice od pesme Santa Maria della Salute i evo sada prilika u Subotici na dan kada je rođena Lenka Dunđerski, na 150 godina od rođenja Lenke Dunđerski, upravo ova izložba i među Subotičanima koja će biti ovde do 20. novembra, kako smo se dogovorili kolega
Dragan i ja, i izuzetno je zadovoljstvo što možemo da predstavimo upravo u onom pravom svetlu koje ova izložba i zaslužuje, ne samo izložba, nego uopšte i priča o Lazi Kostiću i Lenki Dunđerski. Nadam se da će Subotičani uživati u ovoj izložbi, kao što su uživali pre toga i Somborci, i u Novom Sadu, u Matici Srpskoj je takođe bila izložba, i u Bačkoj Topoli. Eto, nadam se da ću zaista uživati i želim da i vi večeras koji ste ovdje uživate takođe u ovoj izložbi. Ja sam Nataša Vojković i predajem engleski jezik na Pedagoškom fakultetu u Somboru. Veliki smo prijatelji biblioteke i naravno svega što biblioteka radi i podržava. Ja ću pokušati, to jest pokušala sam, da sagledam i da vam približim kakvi su to formativni uticaji delovali na stvaralaštvo Laze Kostića, kako su kulminirali u slavnoj pesmi koja je doživjela sudbinu da bude poslednja Kostićeva pesma, poslednja u poslednjoj zbirci i poslednja otkrivena, ali naravno prva i ona zaista najveća. Znamo da je Laza čitao i prevodio Homera, Pindara, Dantea, Schillera, Goethea, Kalidasa, Šekspira, napajao se na izvorima besmrtnih stvaralaca poput Petrarke, Chaucera, Miltona, Byrona, Schopenhauera, Nietzschea, Petefija, niz je zaista beskrajan. Bio je svestan da se mora pratiti svetska literatura i da nacionalna književnost sama po sebi ne znači mnogo, jer je, kako je govorio, zasenjuje sjaj moćnih književnih sazvešća. Našao se u rascepu između kosmopolitske strasti i tradicije svoje države. A evo kako je uspeo da premosti taj rascep, da osluškujući književna genija istorije sazda sopstveni pesnički, prozni i politički izraz i u srpskoj književnosti zauvek zvezdama pomeri pute. Miodrag Radović kaže da je Kostićev pesnički govor beskrajni razgovor sa drugima i sa sobom, sa živima i sa mrtvima, sa svojim srcem i sa sumnjom, sa vilom i sa zvezdom, sa svetom i sa snovima, sa zastavom i sa Fruškom gorom i na kraju sa crkvom Santa Maria della Salute. U tom razgovoru primetna su odisejska lutanja preko helenske, latinske, srednjovekovne, renesansne, romantičarske poetike, da bi u svom labudovom pevu Laza Kostić sublimirao sva ta iskustva, istovremeno se oslobađajući svih dotadašnjih uticaja, stvarajući mozaično delo, prekretnicu ka modernitetu. Iz kontakta sa Šekspirom, ocenjuje Radović, rođena je dramatičnost Kostićeve lirike, antiteza je usvojena kao moćno stilsko sredstvo, primljena je jedna pesnička retorika i figurativnost, koji su sasvim preobrazili ton u srpskoj poeziji od Kostića na ovamo. Laza je osporavan kao prevodilac Šekspira, spočitavano mu je da ne razume barda, da ne pozna dovoljno engleski jezik, da izmišljao reči, da ih krnji, da bi stale u pesnički metar. Međutim, najtačniju ocenu s kojom smo i mi saglasni dao je Stanislav Vinaver, rekavši da su Kostićevi stihovi na mahove izvrsni, bliski Šekspirovoj dikciji, u čudesnom spletu srpskih akcenata, poluakcenata i srpskih melodijskih preliva. Sve je to pokatkad oporo, nemušto, razbarušeno, takav je Šekspir. A takvi smo i mi. I eto prve naznake sužavanja rascepa između kosmopolitske strasti i tradicije sopstvenog jezika i književnosti. Kostić se poziva na načelo neujednačenosti i kvaliteta pesničkog prevoda i ono klasično pravilo sa malo reči reći mnogo istine. To je zahtev za strogim i sažetim izrazom u kome je rečima tesno, ali mislima prostrano, tako kaže Radović. Ne zaboravimo ni da je i sam Šekspir kovao nove reči koje su danas sasvim uobičajene na engleskom jeziku, od imenica je tvorio glagole, od prideva priloge, afiksacijom stvarao antonime, samo uz pomoć jednog prefiksa stvorio je više od 300 reči koje se danas svakodnevno upotrebljavaju u engleskom jeziku. Kostić je takođe mnogo čitao i o istoriji engleske, o vladarima, književnim uticajima engleskih pisaca toga doba, slagao je deo po deo slagalice od činjenica, ono što će doći kao spoj poezije i društvenih kretanja i snažno uticati na Lazu Kostića, podstakavši ga na drugačiji izraz u rodoljubivoj poeziji i ne samo u njoj, jeste pesništvo Lorda Byrona, otelotvorenog romantičarskog junaka. Pored čisto pesničkog oduševljenja životom, pustolovinama i herojstvom Byronovim, postoje i paraliterarni motivi Kostićevog zanošenja Byronom.
On je već izvršio silan uticaj na ruske romantičare, Puškina i Ljermontova. Nigde se poetika i politika nisu približile u Kostićevim pogledima tako kao u viđenju Bajronove plemenite žrtve. Ne zaboravimo da je Bajron gotovo sve svoje plemićko bogatstvo dao na slobodarska previranja, ono poslednje u Grčkoj, gde je i umro u 36. godini. Radović kaže da se ne može tačno utvrditi šta je sve od Bajronovog duha i raspoloženja ušlo u Kostićevo pesničko iskustvo, ali se neosporno osjeća Bajronovski duh romantičarskog helenstva. Takođe, sjajni Bajronovi stihovi ispevani u slavu venecijanske lepote uticali su na Kostićevo okretanje venecijanskom svetu više nego što se to može naslutiti. Venecija je viđena Bajronovskim očima i u spevu Dužde se ženi i Maksimu Crnojeviću, a to je samo bio uvod u savršenstvo Santa Maria della Salute. Tom savršenstvu doprineće još jedan velikan anglofonog književnog područja, Edgar Allan Poe. Ne možemo se oteti utisku proganjajuće sličnosti njegovog repetitivnog Nevermore iz čuvene poeme Gavran i Lazinog Santa Maria della Salute na kraju svake strofe. U tim stihovima koji se ponavljaju, kao da se stiče sva Magbetovska, Hamletovska, Faustovska patnja i slast, podvlači se čovekova raspolućenost na duhovnu i telesnu polutinu, kako se to Laza izražavao. U vreme nastanka pesme to je vratolomno, šokantno, patološki. Tako kažu Lazini kritičari, ali to je upravo vjerodostojno romantičarsko viđenje ljudske egzistencije. Radović kaže da je to Hajneovska senka gorke spoznaje ponora patnje. To tek u zanosu proroci slute. Laza je znao da pesnik mora svojim životom da potvrdi ispovedanje svog uverenja i načela, tako može da spoji kosmopolitsko i lokalno, nacionalno i intimno nadahnuće. Tako je Santa Maria della Salute slutnja kosmičkog sklada, duboko razmišljanje o čovekovom položaju u svemiru, a u formalnom pogledu splet metafora, simbola i slika. Laza Kostić svojom poslednjom pesmom usmerio je poeziju ka oblasti nesvesnog i taj njegovi racionalizam biće kasnije prihvaćen od mnogih istaknutih stvaralaca. Srpska poezija je danas, svedočimo, krenula putem koji je on naznačio. Ta sunca što zasipaju seljenske stude, Laza je otkrio. Te kutke u kojima do njega zora nije rudila, obasjao je njegov pesnički genije. Klanjamo mu se danas u nadi da smo dostojni topline tih sunca, tih zora, te večnosti. Hvala vam na pažnji. I naravno red je da nam se obrati i autor ove izložbe, gospodin Milan Stepanović, somborski publicista. Milan, izvolite. Dragi prijatelji, meni je zadovoljstvo što mogu večeras da vas pozdravim ovde u Subotici na ovom našem otvaranju ove skromne izložbe posvećene životu Laze Kostića. Govoreći večeras na otvaranju ove izložbe ne mogu da ne primetim da je slučaj hteo, da ponovim to, da se ova izložba u Subotici otvara tačno na dan kada je pre 150 godina rođena Lenka Dunđerski i da se Lenka Dunđerski, koja je praktično osnovni poetski motiv najčuvenije pesme Laze Kostića, na neki način na svoj 150. rođendan vraća u grad svojih predaka. Dunđerski su naime iz Subotice početkom 60. godina 18. veka preseljeni u Sentomaš, današnji Srbobran. Još jedna je karika koja vezuje Lazu Kostića za Suboticu. On je ovde u zimu 1883. 84. godine, nakon Timočke bune, pobegao od osvetničkog besa kralja Milana i ovde je našao utočište u domu svog bliskog prijatelja Boška Vujića i tokom zime te godine on je upravo u Subotici prevodio Šekspira. Nakon toga pokušao je da se prvi put neuspešno oženi sa Somborkom Julijanom Palanački. To nije uspeo i 7 godina narednih boravio je na Cetinju u Crnoj Gori. No, da kažemo ipak nešto o samoj izložbi. Život i delo pesnika, pa i nastanak njegove poslednje pesme, koliko god Laza kroz istoriju imao mnoge veze sa mnogim gradovima, ipak su tesno vezani za komšijski Sombor. Tokom 270 godina istorije građanskog života Sombora, njegov tako snažno izraženi kulturni identitet oblikovali su mnogobrojni umni pojedinci iz svih narodnosti koje su živele
u Somboru kako srpske, tako i mađarske, nemačke, bunjevačke, jevrejske, ili su bili rođeni u Somboru ili su tu dolazili kao činovnici, učitelji, nastavnici i tako dalje. Naravno, Sombor je u to vreme bio, da kažemo, prestonica Bačke, odnosno središte Bačko-Bodroške županije, te je na određen način okupljao ipak taj cvet inteligencije na ovim prostorima. Sam vrh, naravno, te kolosalne duhovne piramide koji postoji i danas pripada pesniku, književniku, prevodilocu, filozofu, esteti, pravniku, novinaru i narodnom predvodniku Lazi Kostiću. Osim ostalog, Laza Kostić je pre 110 godina, krajem maja 1909. godine, tačnije od 23. maja do 2. juna u Somboru ispevao i najlepšu pesmu srpske ljubavne lirike, simbolično kao svoje poslednje stihotvorenije, kojim je maestralno omeđio srpski romantizam i modernu. Sačuvani izvori, rukopisi i pisma Laze Kostića, koji su ovde predstavljeni, omogućavaju nam razotkrivanje mistike nastanka ove pesme i omogućavaju nam otkriće slike čudesne poetske alhemije, tog skoro idealnog spoja harmonije i lepote. Znači, na osnovu rukopisa, na osnovu pisama, na osnovu pre svega zapisa iz dnevnika snova, mi danas saznajemo bukvalno kako je pesma nastajala. Ono što je još dragocenije jesu rukopisi, sačuvane rukopisi većine 12 od 14 strofa, a to i 3 verzije poslednje strofe, koje nam toliko plastično govore kako se Lazin pesnički razvijao u odnosu prema ovoj pesmi, kako on perfektno popravljao određene reči i misli u samoj pesmi, dok ih nije doveo do tog zvučnog savršenstva koji danas, posle više od 100 godina, predstavlja pesma Santa Maria della Salute. Bez obzira na kasnije često površne mistifikacije glavnog poetskog motiva pesme Santa Maria della Salute i romantičarskog sentimenta koji je u široj javnosti preovladavao kada je reč o odnosu između Laze Kostića i mlade Lenke Duđerski, rukopis njegovog dnevnika snova, njegovih pisama, tokom nastajanja pesmi i autografa sačuvanih 12 od 14 strofa, svedoče u jednom neuporedivo dubljem razlogu njenog nastanka, u finalnom ukrštaju životnih načela, religijskih shvatanja, metafizičkih razmišljanja, psihološkog stanja, ljubavnih osjećanja i iskustvene spoznaje jednog od najumnijih ljudi svog vremena. Zato je ova pesma do danas tako nedostižna u svojoj misaonoj visini i poetskoj lepoti. Na relativno skučenom prostoru, od svega 14 panova, upravo onoliko koliko je stihova velike pesme, a njih je opet upravo onoliko koliko je proteklo godina od smrti Lenke Dunđerski do objavljivanja pesme Santa Maria della Salute, ova izložba pokušava da sakupi i objasni fragmente mozaika Kostićevog života i načini genezu njegove labudove pesme, kako je sam naziva u zapisu svog sna iz noći kada je Santa Maria della Salute bila završena. To naravno nije jednostavno posao, s obzirom da su u ovoj pesmi do sada napisani čitavi tomovi različitih interpretivnih susticaja i ukrštaja, ceo jedan hermeneutički univerzum. Kostićeva najslavnija pesma tumačena je do sada jezički, stilski, strukturalno, sintaksički, komparativno, versifikatorski, melodijski, simbolički, estetski, filozofski, idejno, mističko-teološki, psihoanalitički, formalistički, fenomenološki i na druge načine. Mnogi naši znameniti književnici, književni kritičari, istoričari književnosti, psihoanalitičari, estetičari, filozofi, pa i kompozitori nisu odoleli izazovu iskušenju te uzbuđujuće i mistične himne u kojoj, kako piše akademik i književnik Ljubomir Simović, sve energije jezika probuđene su da bi se dosegla ona visoka granica jezičkog savršenstva iza koje se nad horizontom jezika u ćutenju pruža svet suštinske poezije. U svom razočarenju stanjem naše svesti, našeg karaktera i našeg činjenja i nečinjenja, Laza Kostić skoro proročki određuje mesto srpskom narodu u budućoj povesnici čovečanstva. On zna da ni narodi nisu besmrtni. U životu svakog naroda, kaže Laza Kostić, mora jedna izbrdica biti poslednja. I nastavlja tu misao rečima, ako je suđeno da sadašnja izbrdica srpskom narodu bude poslednja, da nas na dnu njenu, tako reći, nestane, i za nas će ostati svetli tragovi u sva vremena i u sva potonja plemena. I zato, ako se o srpskom narodu bude govorilo kako je to bio, ako ništa, ono barem jedan pesnički narod, onda će se morati govoriti i da je toj našoj tekovini, tom svetlom spomenu, mnogo doprinalo pesničko delo Laze Kostića, posebno njegova kruna i pesnikova poslednja pesma Santa Maria della Salute. Bez njih bi ta tekovina bila mnogo siromašnija. Hvala vam. Na ovaj način izložba je svečano otvorena. Zahvaljujem se.
Thank you.